Tant'anni hanno passato e siamo più confusi. Manco i pensieri ma, Madonna quante cose. Ma pensato stesso a tutti pari, chi nei sentimenti sinceri, ma è vero è sempre una musica. Domani sera alle ore 8 parlerà Ma sti l'onorevole cose Carichi usai Dongo. non mi ci ammisco, Se non ti ci ammiscare, guarda. se Dai, è non che meglio. poi mi sento un pezzicesso. Un pezzo di cesso in che senso, mbare? In che direzione? Che non l'ho capito. Ah, non l'hai capito? Gambare, ma allora sei squantizzato. Chiama da lì che cercava. Ui, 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 Non c'è più pilattuno, la gente per i peri e uno si sente perso. Ma che dici, mbare? Io ho un materasso d'acqua che fa paura. E io, ia cannila che fa scintille. Aspetta, è vero? Che dove si corica, così eh? serio, ora mi fingo pazzo. Secondo me non c'è bisogno che fingi questo. Non sai ormai è una pallelippo. Mi scidicando menci mi ci aggrappo. Va ma pensato sempre a tutti i pari, chi nei sentimenti sinceri, ma che c'è sempre una musica. Non c'è più pilattuno, la gente per i peri, uno si sente perso. Ma che ti passavo finanziamento? Da qua, dai qualche 5. Unni si cucco scecco, Che dove si parlami corica? così Non fai vedere. seri, domani come faccio? Dai, siamo partiti. Che non si può tenere più. Sempre lui. Minchia, ma da lei che cerca, dai, dai, dai. Dai, partio, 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 partio. Stivala! Facci suonare un po' a noi, bastardo! La nostra teoria in pratica è un nervosismo semplice Fratello, sei pazzesco. che attraversa gli spazi e fa più grande e più piccolo. Forse come li vogliamo noi. Unni si cucco scecco, parlami così seri, umani come faccio? Gambare è un dilemma. Rumani, rumani come faccio? Perché finiamo? A mo' chiesto Jack, va. Gambare, c'ho la Ma io macchina ti- nelle strisce blu, Vai, porca finisci, finisci, miseria. va, per cortesia, finisci. E che stai facendo? Lasciamo stare, vedremo che fa.